Tú sabías que todos nosotros, los creyentes y los no creyentes, en algún momento en la vida podemos pasar por momentos de temor. Tenemos un ejemplo clave que es el profeta Elías, gran profeta de Dios, y que acaba de vencer a los profetas de Baal. Y tuvo temor y le oró a Dios. Dios le dijo que no temiera porque él se había reservado 7,000 profetas que no habían doblado la rodilla ante Baal. Esto quiere decir que siempre Dios tiene un remanente para apoyar a aquellos que perseveramos y creemos en Él. Dios te bendiga.